dag ætlum við að opna glugga númer 12. Koma svo. Opnum hann saman. Hver er þetta? Þetta er... Ketkrókur. Ketkrókur er 12. Hann reynir að sækja sér hangilæri niður strompinn, en ef engin strompur er, finnur hann sér aðra leið. Ó nei! Hver fór hann? Getur þú hjálpað okkur að finna jólasveinin? Þarna er hann! En hann er að gleyma einhverju. Hverju er hann að gleyma? Hangilærinu. Svona. Takk fyrir í dag. Sjáumst á morgun.